Om, Om Swastiastu. Cek dengan mudah-mudahan vokal masuk. Ini mungkin titiang jagi masa tua Bali, Sanema Murde, anak agung Mesir. Tugas pindan ada tuturan satu itu anak agung di negara Mesir, madui rabi ketiga. Nanging maka sami rabi nide nenten ngembasang oke. Mapan ido anak agung melad madui oke, niko mawinan malih ido ngambil rabi ketiga. Nam mungkin madui rabi ido anak agung di Mesir. Patah maka sami rabi nido nesane anyar talar nenten dados medue oko kacerita kanthi satus ido medue rabi masih tu sing wenten preti sentano satus medue rabi tong kudiang minggu tu pitung dinau memang yen niko bagi manut matematika satus bagi pitu petang kudo ya rago ido nimpalin rabi tengen terus ambil kalkulator dados petek nih 100 bagi pitu terus bagi pitu nih santukan lami sampun merabian taler akeh medui rabi kantor 100 diri durung nenten medui sentano niko mawinani do anake agung raris nauhin bupati ido paman patih kan dikayang nunas munyin pas sik kidukuh mas digili mas tan kecerita di jalan kipatih sampun rauh ring jerone kidukuh Gusti Patih raris nguninganyang tetujone tangkil ri sampun uning nginik tatujon Gusti Patih tangkil raris kidukuh matenunang ido anak agung manut raos basten gendan mangdo ido anak agung di negari Mesir malih ngambil istri malih kali diri meh 102 kali dong duhi rabi niki santukan api kentane pikolih matenung niko mangdo ido anak agung malih ngambil istri malih kali diri yen sampun ngambil rabi malih kali diri manut patenungan niki pastiko sinalih tungil rabi nide sane anyar pacan dados medue yoko angin dingidame pacan ngidamang ulamas risampun boleh matenung Gusti Patih matuna saking jerone kidukuh setibo ring puri Gusti Patih nguninganyang pikolih patenungan ring ido anak agung tan kasuwen ido anak agung malih ngambil istri malih kudan kan malih kalih rabi nido sane sampun 100 akhirnya ne kekutang nah saya waktu raris daging patenungan punika bukti rabi nido sane pinih alitan makin sampun ngidam
idam-idamnya pada sekali pauningan ring patenungan punika mangda Ido Anak Ki Agung redehang ulah mas. Sangkaning kedah manah Ido Anak Ki Agung menduwe ke Ido Anak Ki Agung ranes lungo redehang Bimas sane kaidam-idama oleh istri Nidone sane kaping 100 punika. Setibo kaden yang plak gitu kamera kamera apa dana laptop niki. Keplak ya kadang yang baterai lah full tadi niki. Setibo Ido Anak Ki Agung ring genah Bimase tanpa sangka oleh rauh niki penyatusan raksasa. Ido Anak Ki Agung kerebut raris oleh raksasa. Ido Anak Ki Agung kelintang sakti. Maduwe kenten ilmu kanuragan niki. Niko mawinan punyatusan raksasa punika persido kekalahan. Risampun sami raksasane ajrih dangan untuk Ido Anak Ki Agung raris ngambil Bima sepuniko tenaga raris keambil ke Bakta ke Puri. Makin kecerita Rabinida ring Puri ngembase noko lanang istri. Risampun anak alit emas biane nyeleyati pusat dan eling-eling tekening raga. Nah, dawa punika Ido Anak Ki Agung durung rawuh ring ngererah be emas. Nah, niki sampun mawina santukan Ido Anak Ki Agung durung rawuh saking rerah ulamas. Rabinido sane kaping 100 siki menduwe rasa iri raris tekeni madun dane raris ngerinci Kang Winayo iki. Ngerinci Kang Winayo. Enten Rabinido sane duranane kalikut antuk rasa iri mangkin ngilurang anak alit sane kemar buncing puniko antuk pianak bikul tetatu. Anak alit maka dadu puniko harus kewadahin peti tur kekutang kepasih. Makin gelisang satu dengan dan rawuh Ido Anak Ki Agung saking rerah ulama senikirun Wanogiri setibo ring Puri Ido Anak Ki Agung mangihin rabine alitan sedak sedih santukan itu maduwe putra bikul ngandika Ido Anak Ki Agung nakenang painikane punika nanging kesaurin oleh Rabinidone sane duran sumalih Rabinido sane durang maosa Arinidone utawi Rabinido Anak Ki Agung sane 100 kali jatmonisto santukan lekadang bikul semalih Ido Anak Ki Agung kadunasa mondo mademan istrine sane alita apang ten ngeletahin jagat asa punika penunas Rabinidone sane kaping 1 siki Ido Anak Ki Agung berapi nagingin pengabdian Rabinidone sane kaping 1 siki santukan hidup percaya
yening jatmu utawi manusia ngelekadang panak bikul niko wantah jatmu niste pacang ngeletahin jagat jaksa sawidona ki aku ngoros rabin idone ane aletan tur kecemplungan kesemere rabin idone lantas sedok anggih semeton candagang dumun satuan titiange kantos riki benyang malih lanturan wawanen domogi niki satuan tiang pun iki masuk suarane niki tiang cek dumun mugi normal agih asa punika dumun di tiang mate yang carite anak agung Mesir benyang pasti kembali ke lanturan suksemu om santi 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 om